amene anavutika zaka 10 ndi ziwiri akuvutika ndi ululu, atangokhudza nsalu yanu Yesu, munamuchiritsa ndi mphamvu yanu. Yesu kufika kwa inu ndinu gwero la mphamvu, mukhoza kutichiritsa, ndinu wachifundo ndi dzanja losamala, kukhudza mwana wa Mulungu timachira, mukhoza kutipulumutsa, ndinu mpulumutsi. Ndipo iye anafika kwanu ichikhulupiriro, ngakhale mtima wake unakhulupirira, munati wokondedwa chikhulupiriro chako chakuchiritsa, munamulandira mdzanja lanu loyera. Ndinu wachifundo ndi dzanja losamala, kukhudza mwana wa Mulungu timachira, mukhoza kutipulumutsa, ndinu mpulumutsi. Mukhoza kuchiritsa zonse, muli ndi mphamvu, tili ndi chikhulupiriro m'mitima mwathu. Mwana wa Mulungu muli ndi chifundo chachikulu, tikukhulupirira kukhudza kwanu kutichiritsa. Yesu kufika kwa inu ndinu gwero la mphamvu, mukhoza kutichiritsa, ndinu wachifundo ndi dzanja losamala, kukhudza mwana wa Mulungu timachira, mukhoza kutipulumutsa, ndinu mpulumutsi. Tichikhulupiriro tikuyandikira, ngati mkazi yemwe anakukhudzani, ngakhale ululu wa nthawi yayitali, mwa inu Yesu muli machiritso athu. Yesu kufika kwa inu ndinu gwero la mphamvu, mukhoza kutichiritsa.